Staten den un mocion reciente a urgi gobierno pa activa un plan di accion contra Zika. Tabata practicamente imposibel evita cu Aruba lo a resulta riba e lista di pais caminda ta detecta e virus aki. Hecho ta, segun parlamentario Mervin Wyatt Ras, cu mester mustra Organisacion Mundial di Salud cu Aruba ta haciendo un esfuerso serio pa elimina e virus. Ya Zika ta practicamente parti di nos vocabulario diario. Minister di Salud Publico a señala cu a pone 500 mil disponibel pa trabounan relaciona cu prevencion di plamamento di e virus. Parlamento tambe tin atencion pa e virus di Zika. Y tambe nos a entrega un mocion pa asina urgi gobierno pa bin cu accion al respecto. Esey mocion a carga el a acepta unanimamente door di parlamento y e minister a presenta nos den parlamento tambe un plan unda cu nan tin un action plan di nan ta tin caba y cu nan lo bay refresh e plan aki nan pa nan anda cu e malesa aki. Y mi ta kere cu ta awoki a resulta cu nos tin cuatro caso cu di hende nan cu contagia aki nan mes y seis adicional kiermen el a aumenta y cu tambe bo tin e cuatro caso nan tambe di hende nan cu bin cu e malesa aki nan. Si tene cuenta cu nos ubicacion den Caribe y nos custumber di bishita nos bisiñanan y ricibi nan como huesped, mester tuma accion. E agente vector, e sangura Aedes aegypti, ta biba mas tempo caba na Aruba y facilmente lo por transmiti e virus di un persona infecta pa otro. Mi ta kere cu siguramente ta na su lugar pa cuminsa cu accion di, por ehempel, manera cu minister ta indica di swipe, dus bay fumiga na diferente partinan y tambe e lo mester ta tambe cu nos mes tambe mester bay wak rond di nos cas si nos tin criadero. So esey ta algo cu bo por haci cu menos placa y bo por haci tambe bo ta concientisa nos hende. Esey tambe ta parti di e plan y ami ta kere cu esey ta hopi importante envolvi tur nos scolnan, mucha, dus muchanan, famianan, unda cu bo mes ta bay wak cerca bo mes. So tin biaha, hopi biaha nos mes ta tin criadero. Ademas di eliminacion di criadero, e iniciativa di Veeg Zika mester ta un esfuerso cu apoyo di no unicamente e ciudadano. Ta verwacht mas di e participacion di dokternan. Ora cu un pashent bin cu tin cierto sintomanan, no warda pa e pashent mes ta bay geef aan na e departamento di salud, pero tambe geef aan, meld esaki caminda cu e ora bo ta preventief bezig. Awo na e momento aki nos no ta full preventivamente bezig, pero nos ta mas nos tin cu toch anda cu ne pasobra cu e lo bay afecta nos. Imagina e cantidad, nos ta riba e lista caba di World Health Organization di paisnan cu tin Zika. Anto, einan mi ta kere siguramente nos mester bay mustra tambe cu nos ta un pais cu ta bay ta activo y proactivo pa asina nos por haci nos pais cu nos cu hendenan no ta bisa cu nan no ta bin Aruba, pa nan weten cu nos ta berdaderamente tambe actua ariba e malesa, dus ariba e sanguranan. Zika ta keda un virus di manifestacion suave. Hecho ta cu no mester subestima su consecuencianan, specialmente bou di señornan na estado. Aunke ainda no a mustra un vinculacion cientifico entre e virus y enfermedad di malformacion cerebral manera ta microcefalia. Dus p'esey mes mi ta urgi tambe pa nos pueblo por ta activo den esaki, pa nos tur yuda combati esaki na nos mes hogar y tambe cu gobierno tin programanan, mas tambe envolvi mas nos hendenan, nos muchanan na scolnan, haci campañanan den sentido einan y nos a pidi gobierno un plan di accion y ora cu nos a finalisa e reunion, el a minister tambe a bisa cu nan ta bay update e plan di accion pa cu e malesa aki, lo cual cu nan tin caba, pero nan ta update y nos ta keda den espera di esey tambe pa sigui mustra cu nos ta combati. Giovanni Muller, Noticia Nochi.